Таштыптағы пастағы школада пу неделя пасталарынаң пасталығ класстардағы олғанахтарға «Ынархас» аттығ лагерь тоғынып пастады. Пеер 100 олған чӧрче, чарымы уян чуртапчатхан сӧбіредегі паза ӧскірерге алған палалар. Прай пис отряд тӧстелген. Ол ла хызыҷахтарнаң тоғынар 15 воспитатель. Пӱӱлгі тынағ сезоны «Устар городы» тіп адалған. Палаларны хол узынаң кӧп аймах тоғыс чайирға кӧніктірерлер ӱгретчілер, воспитательлер, хореографтар паза даа пасхазы. Оларға кӱннің сай спорт марығлары, культураа чарыдылған иирлер паза кружоктар иртерлер. Пылтыр тізең палаларны театр кирээне кӧніктіргеннер, ойыннар, нымахтар турғызылғаннар. Пу лагерь муниципалитеттер аразында иң артых программа ӱчӱн пастағы орынға сыххан. Пӱӱл дее олғаннарнаң тоғысты тӱзімніг апарарға пӧгін турча. Минің тӧртінҷі отряд, піс апарчабыс. Мында минің палаларымның тӧртінҷі класстағы палалар паза ікінҷі класстағы палалар. Піс мында оларнаң хада ойнапчабыс. Пістің пар спортивный час, вот, олғаннар килчелер, зарядка иткен соонаң олар спортивный час, олар ойнапчалар. Анаң ойнаан соонаң олар килчелер, азыранып алчалар. 2 час чарымнаң пістің кружоктар полча. Полған на отрядта хайдағ-да кружок. То есть пістің палалар пір ол ла кружокта халбинчалар, а соон сӱрістіре аймах пасха кружоктарзар чӧрчелер. Школа лагерінде палалар тастығ хоостар саларға, чаламалардаң тігерге, нинҷедең тоғынарға ӱгреніп пастадылар. Пӱӱлгі программаҷа ідӧк наа кӧрім кирілер. Ол ла хызыҷахтарны тойдаң аймах ниме-ноолар идерге кӧніктірерлер. 21 кӱн аразына палалар мында чайғы тусты тузалығ иртіріп, хазыхтарын пиктерлер, витаминніг ас-тамахтаң азыранып, посха кӱс кирініп аларлар. Чайғы тынағ кӱннері олғаннарның чӱреенде кӧп чахсы сағыстар артыс салар. Минің мында кружок кофенің. Алып алғам кофе. Полған на олғаннармаң хоостапчабыс, анаң кофенің аны чапсырчабыс. И мындағ сіліг хоостар пол парча, олғаннарның мелкий моторикалары чахсы тоғынча. И олғаннарға хынығ, постарына даа хынығ. Анаң постарының тоғыстарын піди кӧр салза, уғаа ӧрінчелер. Анаң ӱрікчелер, хайди мин андағ тоғыс ит салғам ба тіп, постары постарына ӱрікчелер. Олғаннар хыйғаҷахтар, прайзынаң килісче, киліспинчеткен палаларға полысчабыс. «Ынархас» лагерь тоғызын тоосчатса, олғаннарның холдаң иткен тоғыстарының кӧзі дее сығарыл парар. Анзы чайғы тынағ тузында полған на пала тузалығ кирекке ӱгреніп алғанын киречілеп пирер. Ідӧк соонаң даа пу олғанахтар улуғ нимес сыйағастар идіп пілерлер.